O, poszalowe ciuchy, to jest właśnie to, co na siebie włożyć mam. Dylemat Kopciuszka, niech mi wyczaruje strój jakaś dobra wróżka, bo rodzice, co to wykryć, są za modą w tyle. Jak coś kupią, no to wstyd, że nada i tyle. Nic wystrzałowego, nic oryginalnego, nic niebanalnego, nic w szafie. To jest beznadziejne, to nienadzwyczajne, to przenigdy w świecie, to w świecie. Co tu ubrać, zaraz bal, może bluzkę, długi szal, ten kołnierzyk w kropki, zaraz padnę w szał. Suknia ma niemodny krój, tamtą znów naruszył mój.